Lah nggih. Allahu Akbar. Bismillah. Cak sekali. Nek pun amit kula niki anu nggih, halal pun kula napa-apa nggih. Nggih. Oh, ngoten. Alhamdulillah. Anu napa sing sakjane iku juragane. Tapi kula pun kula saja iki, Pak. Lah niki lho sing nglamun kok teng mriki lho kan diseret mriki. Dan Ya penyen wis takdir ya no. nggih, bismillah. Takdir ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arab apa? Sampai, Pak. Kayak ambil waktu. Oh, koyo ambil waktu. Bu, rasanya nyaman gini Pak. Dibagi. Aduh, ya. Tapi dia pedot Allah. Allah. Ancol. Mau kurus. Lama banget ya Allah. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Alhamdulillah. Masa sampai. Sampai teles. Kurus. Bu, dinapak-rapak juga. Ya. Ngapunten Pak. Raos niki kali niki saniki napa Pak? Panjenengan damelnya Pak wecoan pundi? Ecoan iki. Alhamdulillah nggih. Ya, enteng nggih. Insyaallah. Mas mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Arep tawar. Sehat. Oh, tasih sehat terus. Terus sakit ada. Nggih. Terus. Boten sakit. Aduh, susah pun. Aduh. Kok kancing ucet muka enggak lagi. Anu nggih, sami kaya anu. Udah.
Tipis berarti ya. Nggih, tipis. Aduh. Ya Allah. Harap apa? Sehat terus nih. Rasa sedaya ini. Nggih, rasa sedaya. Kalau sakit. Sakit. Allah, Allah. Aduh. Harap apa? Nggak tahu. Nggak tahu. Duh, kursus ini tinggi jenengan. Kursus ini. Oh. Boten enten kursus ini, Pak. Aduh, aduh, aduh. Ampunten, Pak. Ketaaken kali sini. Ecan pundi? Nggih. Nggih. Oh, nyaman iki. Betul. Bedo nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mas Ari. Sari. Mas Ari. Nggih, mboten semer. Lah, sing kula jawi jenengan kula mboten ngrasa apa-apa niki. Iya dah. Oh. Aduh. Ya Allah. Masya Allah. Aduh, aduh. Sedang belum tahu mijet belum. Oh. Mosok kula niki mijet, Pak? Belum tahu mijet. Lah nggih, nek kula niki mijet apa mboten, Pak? Kira-kira. Betul cuma belum. Belum tahu mijet ini namanya betul cuma. Ada di mijet itu yang ekstrim mungkin mau. Nggak tunggu iblis. Aduh. Tahu nggak mulai ini? Arab apa? Lo anget Pak. Terus bisa katakan. Oh, terus kata. Enggak. Siapa? Oh ya Allah. Boten sakit mek panas. Berarti nggih. Kula ge mikir, awake main lewat jok pijet apa ya ngono. Aduh, aduh, aduh. Tolong dari kiri. Jadi istri ya nopo gue? Nggih sami mawon. Nggih kurung ya jangan ganteng istrinya. Lho, nggih. Nggih sami mawon. Nonton. Wong enten anune iki ambek. Lah jerit. Tapi segala sesuatu kalau tidak ada permasalahan ya tidak sakit. Kalau baru ada permasalahan itu sakit. Nggih. Ya Allah. Saja YouTube ini. Lho, Kampen le. nggih, lho iki Terus. mboten niku anu mboten apa ya? Masa diginikan aja sakit. Nggak bisa. Nggih. Ini normal berarti. Oh nggih, normal. Alhamdulillah. Oh, itu seterus ya. Aduh. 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 Apa napa niki pas jenengan apa wani pawanas iki. Nabi lagi apa? Drop. Wah, kan menyengat panas. Oh. Nggih, menyengat. Saya sering nih panas. Nggih. Panas tuh. Panas. Itu pun biasa mau dari ini. Aduh.
Aduh, aduh, aduh. Aduh. Kenikmatan rokok ini. Iya. Masih sampai gendeng. Aduh. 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 Masya Allah. Ada apa ini? Aduh. Aduh. Allah Akbar. Karim. Aduh, aduh. Apa Pak? Sana ni. Oh, ni boneka. Dia ada boneka. Dari mana Pak? Apa Pak? Allah ini. Temang aja Pak. Alhamdulillah. Temang ki. Nabi. Anu jenengan umur Pak? Bismillah. Nyaman dia ki. Oh, Batas banget. Aduh. Nah, menurut betul-betul aduh dulu. Ini dulu. Di sini udah waktu nangis sampai cek juga. Ayo coba dulu Mas. Aduh. Kuklek kabeh. masa dengan tenang kok kan? Ya. Jadi wong wedok munting-munting. Di mana emang mulai siji. Aduh. Ya Allah, kirimu. Allah. Alhamdulillah. Arab Pak. Alhamdulillah. Oh, gue nyaman Pak. Turun gue ini. Kepenan. Kalau Mas. Masya Kalau Allah. Mas ini. Saya. Allah Akbar. Ya Allah. Oh. Ini pun menemenan sih. Kan dile nama. Dile tipis. Kadosan lan tipis upami. Aduh, Gusti. Aduh. Ya diparut ini. Oh, namun koyo lah. Kentek gitu. Arab Pak. Jangan lupa. Sakitnya. Dan nggih kok sakitnya. Tiapa. Kan ya sharing ya boten mentol lah ya. Sharing kan. Buru dia ini. Aduh. Ganti paku nih. Kok Pak. Aduh. Loro dia mriki koyo kate waras iki Mas.
Pun raosaken, Pak. Jenengan sepa-sepaken jenengan ngadeg. Pripun geger-gegeripun sedaya? Oh, weco mboten. Masyaallah. Alhamdulillah nggih. Pripun, Pak? Ulur ini gimana? Nopo ulur nopo ini pas tengah pokok tengah itu. Ngarap, Pak. Coba, Pak. Belum, Mas. Napa? Ini panas. Pripun? Weco nggih. Enak ngerokok wae. Kok enak ngerokok sih. Kemarin kok enak ngerokok ya napa, Pak? Alhamdulillah nggih.